5.54 angkang 78 angkang Indian Railway mate desh ketok arni All Karbi Anglong Karbi Gaonbura Association atum pen adap apor malom methang asai along India det alama kangthurpon abirta riponlo. Aningkanvang asong thakthaksi piningkan lethot ta Paipai niphai 15 arni mate 78 angdeng Independence Day arni All Karbi Anglong Sorkari Gaonbura Association amaiphu SGB Rustom Phangcho pensi lama pangjarponlo. Bangso ahut dunmaiphu SGB Rajendra Terang, kongchunbang SGB Dorsing Terang, SGB Rajesh Phonglosa, SGB Ramesh Teron, lapen penang an SGB klembangphu atum chetongdunsi ardi pidun rinti. Aphrangsi media korte atum aphan sita chorolo, lapen ke Karbi Anglong Autonomous Council arlo kedo kadokave sorkari gaonbura pini ladak nangchetongdun an aphan sita choro parpiklo. Pini ning aronglo, lapen chehoklo pima, 78 aphong nelitum India det independent kelong, labangso alama pini ladak nelitum sorkari gaonbura asai hem along, Central Committee asai hem along sita nelitum ingthurponlo, lapen nelitum ongdung pen ladak sorkari gaonbura atum chetong, lapusi neli akero pi parpiklo. Lasi chehok nangji ilitum British under mate British akahon under pen ilitum akejok kelong ke, kejok kelong pulo tangte isi ning karong lapen kachehok angthek. Lasi labangso alama pen ajok nelitum kadokave chingrum pen pini ladak ingthurponlo. Lasi pini neli kaningjeponji ke lahelo, ilitum Bharat adet swadhin kehang ahut nelitum sorkari gaonbura atum ta dak kacherap kachetongdun do. Lapen ke inut abangphu sorkari gaonbura, Upper Assam, Jorhat under along, alangli sorkari gaonbura, Bahadur gaonbura pusi pu. Lasi alangli sita inut sorkari gaonbura, British government atum si alangliphan sorkari gaonbura appointment pilo. Sita det independent akam keklem along, rat cheto akam along, labangso sorkari gaonbura sita cherap chetodunsi, puthot alangliphan British atum nep ingnang amatsi alangliphan phatek bengchoklo, lapen ke phatek pen nangjokdet aphi alangli methang ahem arit along, methang asopo along chedodunsi, methang asopo akengrisi si alangli chevoilo, alangli men lake Bahadur gaonbura pusi pu, amen binong ke Bahadil pu. Non puta dak Titabor adung Deflating pu along, haladak alangli memorial do. Lake nelitum pini arni chehoklo, nelitum sorkari gaonbura atum sita det independent akam revolution along kacherap kachetodun thek apot lapen labangso kacherap kachetodun pen ajok pini arni nelitum chehoklo, labangso kehai alama mate Indian national flag nelitum office along nelitum ingthurpon long. Lasi neli akaprek ningjeponlo, nelitum kadokave sorkari gaonbura atum sita nelitum Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong toktin anutin along sita do, lapen ke alanglitum aphan sita neli dak Central Committee hoi pen choningrilo, rong rup arlo keklem kedam rat chari akam along ingsamjin pensi kam klempon nangji, non violence, lapen ke sorkar along, Karbi Anglong Autonomous Council along kacherap kachetodunji. Non kikhibom Karbi Anglong Autonomous Council Honorable CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan sita neli kero pi parpiklo, athe penang an ilitum ahavar Karbi Anglong lapen ke West Karbi Anglong ahavar sita kachingthur asai amo klemponlo, lapen ke kechunpon ilitum thekdamlong. Si kadokave atum aphan sita neli kachoro piponlo, lapen ke ephrang ansose ilitum labangso association sita mesen pen ilitum keklem kedampon, ansose ilitum kachingthurponji, association kachepangtangponji, lake kadokave sorkari gaonbura atum sita labangso association along kacherap kacheto lapen kachinghon akenangsot. Si neli pini flag mate lama kangthur asai along pu-ansi ningjeponchot. 70তম স্বাধীনতা দিৱস উপলক্ষে কাৰ্বি আংলং চৰকাৰী গাঁওবুঢ়া এছ'চিয়েশ্যন কাৰ্যালয় প্ৰাংগণত ৰুস্তম ফাংচু সভাপতি নেতৃত্বত পতাকা উত্তোলন কৰে আৰু ভাৰতৰ স্বাধীনতা দিৱস দিনটো আমি অশেষ নেতা জৱাহৰলাল নেহৰু, মহাত্মা গান্ধী, বল্লভভাই পেটেল, ইত্যাদি ইত্যাদি নেতৃত্ব দি অশেষ ত্যাগ কৰি 1947 চনত 15 আগষ্টৰ দিনাহে ব্ৰিটিছ শাসনকালৰ পৰা মুক্ত হয়। গতিকে এই ভাৰত স্বাধীনতা দিৱস উদযাপনে আমাৰ কাৰ্বি আংলং চৰকাৰী গাঁওবুঢ়াও কাৰ্বি আংলং তথা সমগ্ৰ অসমত আমি ভাৰতবৰ্ষ সংবিধানৰ নেতৃত্ব ভাগ লৈ পেলাই আমি উদযাপন কৰাটো আমি সৌভাগ্য বুলি ভাবিছোঁ। অলপ আগতে আমাৰ সভাপতিয়ে উল্লেখ কৰিছে যে স্বাধীনতা দিৱস আন্দোলনত ভাদুৰ বুলি এজন চৰকাৰী গাঁওবুঢ়াই এই আন্দোলনত জঁপিয়াই কৰাযুক্ত কৰা বুলি আমি শুনিছিলোঁ। এখেতক এৰেষ্ট কৰি জেলত ভৰাই, গতিকে এখেত বক্তব্যৰ পৰা আমি জানিব পাৰিছোঁ যে চৰকাৰী গাঁওবুঢ়াসকলেও যে ব্ৰিটিছ শাসন কালত এই যে ভাৰত স্বাধীনতা সংগ্ৰামত সহযোগ আন্দোলনত জঁপিয়াই পৰে। গতিকে কাৰ্বি আংলং চৰকাৰী গাঁওবুঢ়াও যে ব্ৰিটিছ শাসনৰ কালৰ পৰা বৰ্তমান 100 বছৰ অধিক ইয়াত আমি প্ৰশাসনৰ ব্যৱস্থাটো সৌভাগ্য হিচাপে ভাৰতৰ সংবিধান দি আমি সৌভাগ্য হিচাপে পাইছোঁ। গতিকে অনাগত দিনত আমাৰ কাৰ্বি আংলং তথা অসম চৰকাৰী গাঁওবুঢ়াসকলেও যে ভাৰতৰ যেনেকা ডেভেলপমেণ্ট বা উন্নতি আগুৱাই লৈছে, ঠিক তেনেকৈ আমাৰ কাৰ্বি আংলং জিলাতো অট'নমাছ কাউন্সিলৰ ডক্টৰ তুলিৰাম ৰংহাং নেতৃত্ব পৰিৱৰ্তন বা ডেভেলপমেণ্ট আগুৱাই লোৱা বুলি আমি দৃষ্টিগোচৰ হৈছে। গতিকে এখেতৰ কালত 5 বছৰ কালত আমি ডেভেলপমেণ্ট অধিক হোৱা পৰিলক্ষিত হৈছে। গতিকে অনাগত দিনত কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ কাম কাজ লগত আমি সংযোগী ৰাখি আগুৱাই লৈ যাম বুলি আমি সমাজৰ যিটো ব্যৱস্থা, গাঁৱত যিটো ব্যৱস্থাটো আমি উন্নতি আগুৱাই লৈ যাম বুলি ইয়াকে চমু বক্তব্য দি ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰিছোঁ। আৰু লগতে আপোনালোকে সাংবাদিক আমাৰ চৰকাৰী গাঁওবুঢ়াৰ আগত অহাৰ কাৰণে আপোনালোককো ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰিছোঁ। নমস্কাৰ, কৰ্ণল।